Anangua majesu ekoroje. Mundu rigaga ciama. Nakaonia itimumu. Akahea ndoginya gya kuria. Imagine. Wewe una tario magutumorago. Ya Judas. Kamoda ni wana Judas. Ni wana kumune. Umenya atiriri kikonyore. Guku ino ne Nairobi. Wewe ukita gwetha ki? Wera mugana mutu. Mutu ngioneka ri na njiro iri ingioneka ri. Ingigua ati wakari ndikwehera gwake nikuo gwakwa gukuhunwo ri. Ndakiehere gwa ciana irie. Weherie wakari niki? Ciana irie riu umenya weherie my wife. Weherie muturi of Moiro weherie ati wakari. And I take back my wife. Jokete na fi gwetha mutu jokete gwetha wakari. Wakarede aragaria kuga. Ni example. Na hana example. Tukiza kuthaka movie ya Jesu. Wakarede tumuherori yake. Wakarede. Kamoda tukimuherori yake. Ule wakanire Jesu. Judas Mr. Karaoke. Asa. Petero. Abote lego na ta Judas. Yote Judas hu. Mr. Karaoke. Eda mwesikariota. Tumuefeto. Kamoda wakarede tumuheke. Karede ni Madam Magdalene. Mary Magdalene. Ni mugeke. We. O no tumuhire kaire tugaka mota ga ngona Petero gaka maiga maikarita gakiura. No ala bije so jwele. Na jwele. Akere Mary Magdalene. Areke. Tukimuhe uyu. Are sister ya Mariam. No wali adako inage. Tumuhera. Tuadeka. Tumuhera. Lego. Asa ke konyare. You cannot give your wife. No. Nyokoreho. Ona maguta maya ri. Ona maguta maya rathambia na mo Jesu ri. Niwe mario mbeca. Tumuhe cio. Tondega Judas ni monire mabatie kwenda. Okoda Jesu. Mary Magdalene. Mary Magdalene. Kanani na wa Jesu. Kanani na wa Jesu. Rahabu kurugamirwo nu. Ondo no kinya korwo. No kinya korwo ho. Tumuherere. Toto tinyo kabi. Twenyo. Ego. Jafukuri ali. Tumuhe Barnabas. Tumuhe Moisi. Oye wale mwana wale. Owali kalagia Jesu kaondoke. Kadirikana. Moisi oyoge wala kaya ngala le. Gato amuturi. Moinio rapa. Kwenda. Yule ya kwenda. Oya moyo kojo. No, alibutu gugo. Usimuisa le modo. Toto mona ge modo right. Como na gerere. Apostol. Moturi na ga Moisi. Agandi. Amo aja manya dira. Jamona Moisi mokuhe. Kale Moisi mokuhe. Tunagera Karwebo. Actually is a bit. Tunagera Karwebo. Leo ni mokuhe ke na ndio ndio multa kusiri hamada ni mokuhe ke. Erobe. Amaiki jogulwe. Nenda wata. Daimono ni jeje jogulwe. Aktiwe daimono. Really. Demu magere tuko. Hey, how was your week? Your friend Kikanyale. Nisawa hivi. Inooro. Shesheni hakuwe nawe.